Mi a papia ariba husticia. Nos tabata tin reunion di husticia den Parlamento unda cu nos por a mira un Minister di Husticia arogante cu practicamente awe tur hende sa y ta mira con arogante esaki ta n'e momento cu bo ta bisa prensa cu bo no ta contesta nan preguntanan. N'e momento ku bo ta mira gobièrnu ta kuminsá bai den e direkshon aki di menasá prensa, Minister Glenbert Croes ta menasá periodistanan, kaminda ku e ta bisa ku e periodistanan aki ta trese piská ku droga den dje, ku e periodistanan aki tin un liña direkto na Dimas pa regla permisonan sin kumpli ku reglanan. N'e momento ei un minister ta menasá prensa di ta bai hasi denunsia pa asina ei purba di sera i tapa boka di prensa. N'e momento ku otro minister ta bisa mi ta solidario ku mi kolega minister i mi tampoko no ta kontestá prensa. Damas i kabayeros, pueblo di Aruba, nos ta na e kaminda robes. Nos ta bayendo na un pais totalitario, un pais dictatorial, un pais caminda cu ya caba nos no tin e derecho di controla of di bisa algo cu gobierno no ta haya esaki corecto.